Izityholo ezinzulu ezichasene nenkampani yenkonzo zokhuseleko lwabucala i-Ubuntu Services zivuselela inkxalabo zokungabikho koxanduva kunye nolawulo olufanelekileyo kwicandelo lokhuseleko lwabucala eMzantsi Afrika. Umphandi uCharles van Vuuren utyhola ngokuxhaphazwa kwabasebenzi, ukusilela kwemithetho kunye nokusilela kolawulo lule nkampani, ephakamisa inkxalabo malunga nendlela aphathwa ngayo amagosa okhuseleko, kuquka ukuqhutywa ukuthotyelwa kwemithetho yabasebenzi kunye nolawulo lwezixhobo zemipu. uVan Vuuren uthi ukuba ziqinisekisiwe, ezi zityholo zinokuchaphazela indlela yokuphila yamawaka amagosa okhuseleko kwaye zinciphise ukuzithemba kuluntu kushishino. Umemelela abalawuli kunye nee-arhente zokunyanzeliswa komthetho ukuba ziphande ezi zityholo. Okanye ke abakwa-Ubuntu Services baceliwe ukuba baphawule kula mabango kodwa bakaphendulwa kwangoku. Sekuphakanyiswe imibuzo mayelana nokulawulwa kwemboni yezokuphepha ezimele yaseNingizimu Afrika kulandela izinsolo zokuxhashazwa kwabasebenzi, ukwehluleka kwemithetho kanye nokukhathazeka ngokuphatha. Lezi zinsolo zichazwe ngesikhathi kuqhubeka isithangami sabezindaba ebesibanjelwe Orlando West, lapho abahleli becele khona ukuthi kube nokuziphendulela kanye nokungenelela okuphuthumayo kwiziphathimandla ezifanele. There is no provident, there's no medical, there's no bonus, and the hourly rate is not met. From past experience, I've seen when a guy on a Ubuntu contract passes away, the family is actually left destitute. Whereas had the security officer just been working for a recognized and legitimate company, his family would have had immediate cover via the Provident Fund, via the medical. The family would have had the funeral done for them. Baqhube ngokuveza ukuthi lezi zinkinga zidlulela ngale kwezinkampani ngazinye, njengoba ngesikhathi esiningi abaqashiwe njengonogada babhaliswa njengabantu abaphethe ingxenye yenkampani kodwa lutho ukuhlomula kwezezimali. Ubuntu has full registration with CIRA, who is, as Freeman did say just now, is the governing body of the security industry. So how does Ubuntu get it right to be registered on CIRA when they're not complying with anything? Uphenyo luyaqhubeka kanti okwamanje kusalokhu kugxilwe ekutheni iziphathimandla ezifanele zizothatha isinyathelo yini ngezinkinga eziphakamisiwe. Inkampani yonogada abazimele ithintiwe netheke isenza uphenyo. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngise Orlando West.